Malawian Camera. Munthu ameneyu wabedwa dzina lake ndi Agape Khombe, ameneyu ndithu ndi mtsogoleri wa organization kuti bungwe gulu lotchedwa kuti mbadwa zokhudzidwa lomenyera ufulu lichanso limenelo. Ndiyebe anthu ena amakhulupirira kuti kagulu kameneka sikuti mkenikeni, chifukwa ena amakhulupirira kuti kagulu kameneka kamagwiritsidwa ntchito ndi chipani cha MCP. Anyway, izo ndi mphekesera chabe, ziona zenizeni akudziwa ndi anu akewa ndi Mulungu. Ndiye gulu limeneli lero limayembekezeka kupita ku nyumba ya malamulo kukasiya bill ija ya age limit imene MCP nyumba ya malamulo anthu akukana kuti haya ifeyo sitili interested kumapanga zimenezozo za age limit. Ndi nangasipataveka mphekesera anthu anadaba kuti zikutheka bwanji, anthu anati yayi mu parliament mwathu muno mulibe zimenezozo. Ndi anthu awa tsopano akufuna kuti ayikakamize, anthu awa akufuna kuti ayikakamize age bill, age limit kuti akafike ku parliament kenako akapereke chikalata ati kumaletsa anthu, kuletsa anthu amene ali ndi zaka zopitilira 80. That means APM Peter Mutharika ndi kuti sanga imenawo chifukwa ngati sindikulakwitsa ali ndi zaka zokwana 84. Ndikuti sangapikisane nawo pa udindo wa mtsogoleri wa dziko lino. Potsimikiza nkhani mmodzi mwa akuluakulu agululi Abraham David ati izi zachitika pa msika wa Wakawaka usiku uno mu mzinda wa Lilongwe. Ndikuti usiku wathawu mzinda wa Lilongwe pa Wakawaka apo, ndikuti pomwe Khombe anali pa shopu ina. Nde mkulu ameneyu akuti kunabwera anyamata adzitho mabouncer amene anatchinga kumanso. Atafika ndi pamene anamugwira Agapeyo kufuna kumulanda foni. Kenako ndi pomwe anayamba kumumenya, kenaka kukamukwezetsa galimoto ina yopanda number plate, watero David. Iye wati pakadali pano akuluakulu ndi adindo ena agululi akuti akasiye nkhani ku polisi. Komabe David wati ngakhale izi zachitika, gululi lipitirira ndi lingaliro lake lokasiya bill ku nyumba ya malamulo mawaliro. Apolisi sanayankhulepo pa nkhani pa kadali pano. Zimenezi ndithu anthu ngati otelewa sikuti akundi kuyamba, komano actually iyi is just something strange. Izi nzongodabwisako pang'ono kuti zikuyenda bwanji kapena kuti zatani. Uyu mumati uyu Sylvester Namiwa nayeso nthawi ina anachitidwako zomwezi, anapangidwa kidnapped. Anapangidwa kidnapped kuchoka ku area 3 ndithu anakapezekera cha komweko chakuna njiri muchire. Ndi mukuyankhula kwake ndi atolankhani Sylvester Namiwa nthawi imeneyo iye anati ineyo sindikukayikira china chilichonse, komano amene apanga izi ndithu ndi MCP. Choncho nkhani isopano ndi yosiyana chifukwa iyi awawa akuoneka kuti siruzoti apanga kidnap ndani mpakana pano. Komabe anthu ena asopano ma reactions imadziwa zinthu zikachitika zonena zimachuluka, komano ma reactions amene ayamba kutuluka anthu maganizo awo mmene akuyionera nkhani mmene aganizira kuti wena wake amene amakatsogolera kupita ku parliament, kupita kukasiya age bill limit
wapangidwa kidnapped, that's obvious kwanza kuti anthu amene akutsutsana ndi iyeyo ndi amene angapezeke kuti atha kukhala kuti amutenga. Koma ena abwesa maganizo osiyana kuti ayi awawa sangakhale anthu amene akutsandiwa. Komano I think iyi ndi strategy ndi anyway timusiye muno wake kuti ayankhule kuti iyeyo akuona bwanji. Amene ndi ma reactions ya anthu. Ranga zina ndi DJ Jiso Ankosi kamuna bambo map ya Mulupale activist wa Chinyamata. Lero simpereka moni ya chifukwa ndi usiku wa pa 6 panopa nkaona nthawi yanga nkumati mmene mu 10 minutes 20 minutes to 11 o'clock mchigawo chimene cha usiku. Tikulandirapo mpano maripoti ona kuti Agape Khombe abedwa ndi zigawenga kapena kuti atengedwa ndi zigawenga. Ndipo kuyankhula kwa ena amene akuyankhulira akunena kuti zigawenga zinabwera zitaziphimba kumaso kenaka nkuwatenga nkuwalanda phone nkuwamenya nkukakweza mgalimoto yopanda number plate. Zikuchitika musiku muno pa msika wa pa Wakawaka Mulilongwe. Tifredi yankhule pano kunena kuti audio iyi amene mukugwira ntchito ndi gulu limwe achicha kuti kani mbadwa zokhuzidwa kani nzika zokhuzidwa limene likusukizidwa ndi Agape Khombe mukayimvera mwayimbire foni Agape Khombe mwauze kuti game iyi mwachepa nayo game iyi. Izi nzochita kukonza achita kupanga achita kufuya ndalama kuti aliphese mademo. Ife timakhala tikunena kuti Agape Khombe ndi timu yawo akugwira ntchito ku State House akugwira ntchito ndi Lazarus Chakwera. So tikamakamba anthu amati tikukamba zobwetuka ndipo kuti muziwa kuti game inochita kukonza mawa nkucha silibira mwaona akupezeka pa ground mwaona akubwera kuti andiponya kwakuti atandipanga atake apa anakandisiya kumsinje wakuti. Zinachitikako zomwezi anamiwa ndi gulu lawo kufuna kupangisa mademo ananama kuti agwidwa apagwidwa kidnapper apezeka kuti atakazibisa kokha atakazikumbula kokha. Chimodzi chichitika lero mu usiku uno koma anamiza Amalawi kuti atabedwa kuti mwina atilephese chikonzo chathu chokachita chokapereka kamakata ku parliament kachoka tani. Zimenezi ndi game. Amene sakukakamiza iwowa kuti azipanga zinthu ngati omenyera maufulu ndi IMCP. IMCP amatuma iwo kuti azipereka thengenenge ku chipani cha DPP. Apange kuthekera kuti profesa Asaime amanatuma na IMCP. So iwo amatha kubwera ngati akufuna kupanga zionesero m'dziko akufuna kuti angowapanga anthu angowaphimbira anthu kumaso akatera anthu aja atembenuze anthu aja ahohowanise. Ndi Amalawi kulikonse kumene muli kucha kwa mawa pa 7 kukamacha kunja pa mawa pa 7 muziwe kunena kuti Agape Khombe sanabedwe ndi achifwamba. Agape Khombe achita kuzisowesa full stop. Nkhani ndizo amenepa. Ranga zina DJ Jiso Ankosi kamuna bambo map ya Mulupale mfumu ya ma DJ mwana banduka kuchifumu activist wa Chinyamata. Ndirekezo amenepa usiku wa lero pa 6 March chaka cha 2025. Bye bye. God bless you. Good night. Malawi Camera.